Алашахан алаш сөзінің бастауы ма, әлде мифтік тұлға ма? Едіге шыңына шығарда не ескерген жөн? Ал дәмін көреміз қазір. Сіз не шығып едіңіз үстіне? Қалай шықтыңыз ба? Едіге тауына шығып, расменде мәз боп тұрмыз. Осы жерге келіп аунаса, өзінің арман тілектері орындалады. Енді ғана бастадық, бірақ кішкене шаршаңқырап қалдық, иә? Көреміз енді қалай болады. Әулие ташына жеттік. Әулие тау шыңын біз 2 сағатта бағындырдық. Қап-қараңғы екен, ә, мына. Жошықаның сүйегі осы жерде жатқандығы дәлелденді. Сарайлардың сарайы дейді. Таяқ ұстаған қария болуы керек. Бұл жерге көп адам келе бермейді екен. 25 жылдан кейін келеді, сонда 40 жасында кетті, 65-те келіп тұр ғой.